Le 27 août, le Blanc-Mesnil, ses élus et ses habitants ont célébré le 74e anniversaire de la libération de la ville lors de la Seconde Guerre mondiale. Élus, habitants et anciens combattants ont défilé du cimetière communal à la mairie en déposant des fleurs au pied des monuments emblématiques. By your song. On a fait un long voyage puisqu'on a déposé les gerbes devant différents monuments aujourd'hui. On les a un peu fatigués, nos anciens, mais c'est très important de perpétuer la mémoire. Aujourd'hui, il y a exactement 74 ans, le dimanche 27 août 1944, le Blanc-Mesnil était libéré par la 2e DB après 4 ans d'occupation. Ratez l'occasion, chaque année, de rendre hommage à tous ces Blancs-Mesnilois, morts pour nous. Et puis, j'en profite pour rendre hommage aux anciens combattants qui sont présents à chaque fois lors des commémorations pour que la mémoire perdure. Pour toutes ces personnes, pour les élus également, je voudrais que l'on entonne une Marseillaise tous ensemble et j'ai demandé à... L'orchestre du Memory Big Band a clôturé la commémoration de manière festive. Ses musiciens et ses chanteuses ont interprété les célèbres compositions du tromboniste Glenn Miller, disparu en 1944 au-dessus de la Manche. See the sun when it's raining, hiding every cloud.